Dekho guys. Scooty rok nai nai kisa. Hello dol rok nai di. Khaikhe tisa. Tini hingkha khe norokno kaisa kok sanani phai do. Mane o swkang chwng je thai diba ta hinai sonography khaimani bono do hingkhe report maya ta, report manliya hingkhe miya nahanai man bo, miya ta phai din hingkhe tini nahanai thangkha ta omo khe tamo wngkha. Report to mankha do hingkhe mane rang 1 taka phano twlangjakya, aswk gari bhara khe 500 twlang do hingkhe. Bo showroom o hapkha do, mane Komagan showroom o ta scooty rok, mane bike showroom o habwi. Haini simi se bike rok ni dam simi se swng phailai, mane painai mane hingke. Omo jok mal rok tong kha sini chwngno. Cha rok khai rohor do, mane paiya nw hinwi uansukha na borok khai. Hingke dam rok simi swngkha, hingke scooty kaisa swngmani omo khai 1,20,000 sao, hingke number rok simi rikha bo kha ta, khwna nanai hinwi, yele na naliya, tar number block khai rikha. Rang se kwrwi hingke. Price simi swngnai mani hingke borok. Tei log rok nai wani chongkha ta, hingke haini thokai chai khe khwna na se nai hinwi. Tini mane kagoj rok twlangjak ya sakha ta. Khwna na nai hinwi hingke borok number ri rohor hingke number ri kabkha. Teisa tongkha thaching call khaijak hingke block khe rikha ta khe. Borok man kaisa o video phunukgwi norokno chwng je thangmani o jaga no ordek khe phunukgwi. उनका नाइचिरा वीडियो हम भाई। हेलो दोस्तों, मैं अभी फ्री में गाड़ी ले गया, ठीक है? देखो इधर गाड़ी है, देखो मैं अभी फ्री में ले गया, फ्री में पूछ के दिखाऊंगा कितना प्राइस है, अभी पूछ के दिखाऊंगा, ठीक है? आप लोग को, आप लोग फुल वीडियो देखना। अभी जा रहा है, मैं अकेला नहीं है और मेरा भाई लोग भी है, जाके दिखाऊंगा गाइस। देखो गाइस, यहाँ है। देखो गाइस, बजाज कंपनी है वो। त्रिपुरा बजाज है। हाँ, लाची तो हले, देखो। अभी अंदर जाके दिखाऊंगा आप लोग को। प्राइस कितना है, पूछ के दिखाऊंगा, ठीक है, आप लोग को। आप लोग फुल वीडियो देखेंगे, मतलब बहुत शर्म आ रहा है, आप लोग देखना। आप लोग रिक्वेस्ट कर रहे हैं इसलिए। देखो, अभी वो लोग जाएगा, मैं तो नहीं जाएगा भाई, इसमें बहुत शर्म आता है। देखो, थान थान ना रे, अंदर पूछना पड़ेगा गाइस। वो लोग शर्म आता है इसलिए। Vlog khainani khaimani bal. Aswk vlog khainani tongmani. बहुत शर्म आता है गाइस, अभी फिर से घर पे जा रहे हैं, दूसरा जगह पे जा रहे हैं, इतना अच्छा नहीं है इसलिए, बजाज कंपनी ज्यादा अच्छा नहीं है इसलिए अभी दूसरा जगह पे जा रहे हैं। देखो गाइस, फाइनली पहुंच गया अभी। Dekho guys, scooty rok nai nai gana kisa. Nai nai ba. Oh, guys, scooty dam thungman se ta nai 1,20,000 rok tongo. Hwnkhe nai nai gana khwna sore nai jaba no. Strong man jata. Juro na nai khe nung nai norok. Nai nai gana mano. Tini gai no sing nai mano bwswk dam, bwswk dam. Obo rang sing nai ta. Hwnkhe waisa bai berek bai miya. O maja no thabai kha. Na, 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 to thengya ko. Mol na mor le kau ka. Kaker na le. Ai, iya, iya, call. আমি সেটা কিতা করবো এখন বাবা, এরা বলতেছে লয়জন না, আসছে টাকা। 20 মানে? 20 মানে ওয়ালি কথা। আর না খাই, না, না, Hwnkhe hambai aswkno. O, hwnkhe tei kaisa kok dol rok, norok tago video to nukha na. Mane, kaham khe, o, mane, chwng borokno dam rok swngmano bo video khaimaliya o jaga o. Mane lachio ble first time ma lachio bai khailiya ta. Hwnkhe tabuk khe tei kaisa kok. Tang norokno kaisa manwi phunuknai ang tongmani. Obo tamo naidi dolok. Sabo sini khana borokno. Phat chakhe comment khe sajak phat. Omo wngkha khe pani puri. Khwna challenge khainani bagwi. Mane tini se o video no pani puri chai challenge khai kwbangma se bini o report nani ma thangkala amoni bagwi. Khwna hwnkhe bai sara chasinai. Wngkha 30 ta. Khwna hwnkhe norok nai nai kwrwi. Nwng obo kaisa, ang obo kaisa. Sok bisi chai man khwna norok nai hwnkhe khwna tini comment khaijak. Mwsamani challenge khaidi hinwi. Mwsama jaga tang khe paiya ang, mwsaya ang, mwsana swrwngya. Hwnkhe mai chama jaga bo sao, hwnkhe mai chama jaga hwnkhe naigwi nango bai, sok bai. Aswkno dol rok. Kaisa, kaisa mo. Kuno kaisa, kaisa ya, je, oh. Nwng omo 30 ta, omo 30 ta ya da. Jon ordek ta. Oh. Obo nwng kaisa pura, ma ang kaisa pura. Sao chai man. Je chai manai. Khwna, khwna bata thangwi, bisi ang kuno tuna nangya je, alu bai, o butik khaisa khaisa ba. Bazaro abo sini. Omo thindri bwdwi hwnwi nang le. Obo thokya hwnwi oroni. Yago swnam mani thokya, pai mani thokya. Abo khe yak bai swlamya. Hai bono borok khe tamo tamo di thokya khe khai ta. Borok khe wansa rok thokjago. Wngkha pai khe khna. Wngkha khna, khna nai nai. Norok tangno comment khe sere. Borok khe omo pani puri chama jaga sob paino. Je paino ta urme se borok kaisa naiya. Norok sa wngkha ba challenge video tubui nai. Omo bagwi chwng challenge video twi phaikha, kaisa 20 taka bo. 20. Ani 10 ta free ta. Ee, dolok chini. Chainani phaibo, chini abo. Berainani. Chainani dolok. Ee, kirijagwi tong takhai. Mane bo chainani bwla Indian borok nukjak hwnkhe bujaknai kirijak tongo. Chainani. Kokborok se kaham khe bai kho bo. Ee, nai dolok. Kokborok kaham khe maya. O video to norokno aswk chini kok saka. Next video malai sinai, mane saktan sanai. Tan sanai sanai. Obono khwna sai phunuknai do challenge khai sai phunuk kha hwnkhe. Hwnkhe tai kaisa khe mai chamani. Obono phunuk sinai ta. Mai chamani alka vlog o. Omo kaisa vlog o khwna bagwi se. Obono. Tini koi tarik? Tini soi. 6 tarik da? Tini 6 tarik diba? Tini koi tarik nai tongmani. Tini 6 tarik dor rok. Mane 6 tarik dor tini. 6 tarik o video khai tongo, hwnkhe bo norok o video no 7 tarik nuknai. Hwnkhe 8 tarik hwnkhe mai chamani video khainai. Abo mai chamani, mai chamani sob bisi mai chamani hwnkhe sob bisi mwsai man. Ang paiya mwsana jaga, ang mwsaya. Bono sai mwsai. Hwnkhe tei masa comment khaio. Sob bisi kap man nai. Ang kap ma ringya. Bo kamnai rok. Norok bini kamnai video no khna, bo kamnai video wngkha haino viral wngo Instagram rogo. Pura 15 million haino thango, 10 million rok, 10 million rok thangkha. Gas wngkok kamma jaga tangmano paiya. Ang kok kongkhe bwswk views khaini khainiya.